Et cette réputation ne date pas d'hier. Dès le 1er siècle avant Jésus-Christ, l'historien Diodore de Sicile note que les Bretons avalent le vin à longs traits. Au XVIIe, Grégoire de Rostrenain trouve que dans les pardons, les Bretons dépensent plus pour le vin que pour la cire. Madame de Sévigné affirme que l'ivrognerie est un vice auquel la race bretonne s'est adonnée depuis des siècles. Le portrait n'est pas flatteur, mais il n'est pas tout à fait vrai non plus. En fait, les vrais lieux d'approvisionnement en alcool sont les ports bretons, par où transite une partie du commerce européen. Mais la Bretagne n'est pas une grande terre de production d'alcool. Pas beaucoup de vignes, pas de grandes brasseries et pas de distillerie au fond de chaque abert. Le cidre n'apparaît que tard, au XIIIe siècle, et il ne se développera que plusieurs siècles plus tard. Et toutes les enquêtes le prouvent depuis le XIXe siècle, les Bretons ne sont pas plus dépendants à l'alcool que les autres, au sens médical du terme. Le hic avec les Bretons, c'est qu'ils aiment bien faire la fête, et ces jours-là, ils boivent un peu plus que d'habitude. Il faut dire que les occasions de faire la fête ne manquent pas et que la Bretagne fait la course en tête pour ce qui est du nombre de bars rapporté au nombre d'habitants. Et cette consommation festive touche tout le monde, les hommes, les femmes également, les jeunes, ce qui n'est pas sans poser parfois quelques troubles à l'ordre public, et c'est peut-être ça qu'on retient dans cette affaire. En résumé, non, les Bretons ne sont pas plus alcoolos que les autres, mais quand ils font la fête, ils boivent pas que de l'eau.